뉴스, 있네요. 네. 헬케스 메라바. 네, 8월 3일 줌 회의 참여해주신 모든 분들께 감사드립니다. Ve 3 Ağustos Zoom toplantısına katılan herkesi selamlıyoruz. 오늘은 굉장히 특별한 우리 한국 리더들의 강의가 준비되어 있습니다. Bugün bizler için özel Koreli liderlerimizin hazırladığı sunumlar olacak. 이 두 분이 강의를 하면 제품 강의를 했을 때는 모든 제품이 품절될 만큼 매우 인기 있는 강의입니다. Ve bu kişiler ürün sunumu yaptıkları zaman özellikle her konu hakkında detaylı bilgiye sahip olabileceğiniz sunumlar yaparlar. 그리고 제품 강의뿐만 아니라 우리 사업 설명, 애터미 사업 설명도 진행했을 때 모든 분들이 사업 결단을 할 만큼 매우 뛰어난 강사입니다. Ve sadece ürün sunumu değil, iş sunumu da aynı şekilde olacak. Hatta sizlerin bu işe verdiği kararı karşılığını alabileceğiniz bir sunum olacak. 그래서 오늘 참여하신 분들은 강의를 시작하기 전에 이렇게 노트를 하나씩 준비해가지고 참여를 해주시기 바랍니다. Ve toplantıya katılan herkesin not defterlerini ve kalemlerini alarak beklemelerini istiyoruz. 네, 소개하겠습니다. Şimdi tanıtıma geçelim. 우리 다이아몬드 마스터 미애 팀장을 소개하겠습니다. Diamond Master Mia Hanım'ı takdim ediyorum sizlere. 제가 못하겠지. 착각했습니다. 죄송합니다. Bir saniye bekleteceğiz. 네, 샤론로즈 마스터 여원 소개하겠습니다. Öncelikle, öncelikle Sharon Rose Master Yoğun Hanım. 큰 박수로 모시겠습니다. Kendisini büyük bir alkışla buraya bekliyoruz. Herkese merhaba. Ben 애터미 샤론 로즈 마스터 야원. Çok memnun oldum. 자, 피부만 아름답다면 완전히 아름답다고 할 수 있을까요? Eğer sadece cildimiz güzelse tamamen güzel sayılır mıyız? 제가 오늘 아름다움을 위해서 피부만큼 중요한 부분을 알려드리도록 하겠습니다. Bugün sizlere güzellikle alakalı ciltle birlikte daha önemli şeyler de anlatacağız. 그를 위해서 먼저 몇 장의 사진을 살펴보도록 하겠습니다. Öncelikle birkaç tane fotoğraf paylaşarak göstermek istiyorum. 자, 멋있는 남성분이 있습니다. Havalı bir beyefendi var karşımızda. 그런데 뭔가 부족합니다. Fakat bir şey eksik. 그래서 이렇게 부족한 부분을 채워 넣었더니 정말 멋있는 남성분으로 변하셨어요. Ve eksik olan şeyi tamamladığımız zaman gerçekten havalı bir beyefendiye dönüştü. 그리고 멋진 축구 선수분이 계십니다. Ve havalı bir futbol oyuncusu da var. 그리고 이분도 뭔가 아쉽습니다. Bu kişide de üzüldüğümüz bir şey var. 그래서 아쉬운 부분을 채워 넣었더니 스포츠 스타분이 할리우드 스타분으로 변하셨어요. Ve bu üzüldüğümüz kısmı, eksik kısmı da doldurduğumuz zaman bir Hollywood aslında oyuncusu gibi değiştiğini görebiliyoruz. 오늘의 주제는 바로 머리카락입니다. Bugünkü aslında olayımız saçlar. 보통 탈모는 남성분들이 많이 겪으시는데요. Genelde saç dökülmesi erkeklerde daha fazla görünür. 요즘은 남성분들뿐만이 아니라 여성분들도 많이 겪는 고민이 되었습니다. Fakat artık sadece erkeklerin değil birçok kadının da sorunu olmuş durumda. 이렇게 아름다운 여성이 탈모가 온다면 Peki böyle bir güzel bayan eğer kel olursa 바로 이렇게 변해버립니다. bu şekilde değişecektir. 그래서 머리카락을 잘 관리하면 20년은 어려질 수 있다고 합니다. Ve eğer saç bakımımızı da iyi yaparsak 20 yıl daha genç görünebiliriz. 한국에서 6, 70대 여성분들이 많이 하시는 말씀이 있습니다. Kore'de genelde 60'larında olan birçok kişinin söylediği bir söz var. 명품 백과 외제차는 돈을 주고 살 수 있어도 Pahalı ve lüks markalarla sadece daha güzel görünmeye çalışabilirsiniz. 뽀얀 피부와 풍성한 머리카락은 절대 돈을 주고 살 수가 없다고 합니다.
Fakat saç ve cilt sağlığını ne kadar para öderseniz geri kazanamazsınız giderse. 그래서 명품백과 외제차보다 여성을 더 아름답게 보이게 하는 것은 건강한 치아, 뽀얀 pi부, 풍성한 머리카락이라고 합니다. Ve bir bayanı aslında güzel gösteren şey pahalı markalar veya ürünler değil de saçları ve iyi bir cildidir. 이쯤 되면 내 머리카락은 괜찮은지 여러분 다들 살펴보고 계신가요? Peki şimdi herkes saçlarına bakıyor mu iyi durumda mı diye? 내 머리카락의 건강 상태가 궁금하신 여러분들을 위해 객관적으로 평가할 수 있는 탈모 자간 진단 체크리스트를 준비했습니다. Ve şimdi sizlere kendi kendimize saç dökülmemiz var mı veya saç sağlığımız ne durumda olacağına dair 10 soruyla özetleyelim. 는 몇 개에 해당하는지 한번 체크해 보시기 바랍니다. Ve sizler de kaç tanesine sahipsiniz? Bunları teyit edebilirsiniz. 1번부터 5번까지 쭉 읽어주세요. E, 잠시만요. Birincisi, eskisine göre saçlarımda uzama azaldı. İkincisi, saçımı yıkarken veya kuruturken elimde saç topakları kalıyor ya da giderde biriken saç miktarı arttı. Üçüncüsü, saç terim sık sık sıcak hissediyor, ısı artışı rahatsız edici oluyor. Dördüncüsü, saçlarım çabuk yağlanıyor ve öğleden sonra daha kötü bir koku oluşuyor gibi hissediyorum. Beşincisi, tepe ya da alın bölgesinde saçlarım gözle görülür şekilde inceldi ve seyrekleşti. Ne? 네. 6번부터 10번까지 읽어주세요. Altıncısı, yastık veya giysilerimde dökülen saçlarım eskisinden daha fazla göze çarpıyor. Yedincisi, ailemde saç dökülmesi yaşayan bireyler var. Sekizincisi, son zamanlarda çok fazla stres altındayım ya da uyku kalitem düştü. Dokuzuncusu, diyet yapıyorum veya düzensiz besleniyorum. Besin alımım dengesiz. Onuncusu, saçlarım mat, cansız ve kolayca kırılıyor. Önceye göre daha zayıf. 모두들 개수를 세어보셨나요? Herkes test etti mi hangileri kendinde var diye? 네. 음, 2개 정도 해당이 된다면 정상 범위지만 모발 건강을 꾸준히 관리해야 한다고 합니다. Eğer bir veya iki tanesi varsa sizde çok sorunlu bir cilt değil ama mevcut saç deri sağlığınızı korumanız gerekir. 3개에서 5개 정도가 해당이 된다면 탈모 초기일 수 있으니 두피 케어가 필요하다고 합니다. Eğer 3 veya 5 tanesine sahipseniz saç dökülme başlangıcı noktasındasınızdır ve daha fazla dikkat etmeye çalışmalısınız. 6개 이상일 경우 경고 단계로 탈모가 진행되고 있으므로 전문가와 제품 상담을 반드시 해야 한다고 합니다. Eğer 6 adet ve üzeri sahipseniz mevcut saydıklarımızdan mutlaka bir uzmana danışmanız gerekecek. 우리뿐만이 아니라 탈모에 고민이 있는 고객들에게 이런 체크리스트를 제공을 하면 스스로 필요성을 느껴서 이 부분에 대한 고민을 우리와 함께 나누게 될 것입니다. Sadece saç sorunu olanlar değil, saç dökülmesi problemleri olanlara da bu şekilde maddeler halinde bizler de yardımcı olabiliriz. 탈모의 주요 원인을 살펴보았습니다. Ve saç dökülmesinin başlıca nedenlerini de araştırdı. 유전적 요인, 호르몬 변화, 스트레스, 두피 상태 문제, 영양 문제, 기타 생활 습관 등 이 중에서 우리는 오늘 두피와 영양 관리에 대해서 알아보도록 하겠습니다. 6 tane sebebi bulunuyor. Genetik faktörler, hormon değişiklikleri, stres, saç derisi problemleri, beslenme eksiklikleri ve yaşam tarzı. Biz bugün saç derisi problemlerine daha fazla odaklanacağız. 그에 관해서 가장 추천하는 제품은 바로 생수입니다. Ve bunların içerisinden en çok önerdiğimiz ürünlerden bir tanesi saç toniği.
여러분들 생모 단수가 왜 이름이 생모 단수인지 궁금해 보신 적 있으실까요? Neden bu saç tonunun isminin Sengmo'dan olduğunu hiç merak ettiniz mi? 음, 생모단이라는 것은 한자의 의미인데 생모는 문자 그대로 모발을 나게 한다. 그리고 단은 한약에서 이제 정성껏 만든 처방이라는 의미로 사용이 됩니다. Genelde Korece bir kelime ve Çince'den Korece'ye geçmiş kelimelerden başlanıyor. Seng ise bir şeylerin kökten oluşumu ve tekrardan doğuşunu aslında simgeler. 따라서 생모단은 모발을 자라게 하는 정성스러운 처방이라는 의미의 애터미에서 발명한 애터미만의 포뮬라 이름입니다. Ve Sengmo'dan ise birleştirildiği zaman aslında bir şeyleri sıfırdan başlayarak daha çok oluşmasına yardımcı sağlayan ve Atomi'nin de bu ismi kullandığını düşünebileceğiniz bir isimdir. 회장님도 정말 좋아하시는 제품 중에 하나가 생모 단수인데요. Ve şirketin başkanının da en sevdiği saç ürünlerinden bir tanesi Sengmo'dan saç toniğidir. 회장님께서 말씀하시기를 10년 전부터 머리가 급속도로 벗겨지기 시작하면서 생모 단수를 사용하기 시작했는데 그 뒤로부터는 더 이상 머리가 벗겨지지 않았다고 합니다. Ve kendisi şöyle söylemiştir. 10 sene önce kullanmaya başladığı andan itibaren düzenli kullandığı için mevcut olan dökülmesinin önüne geçmiştir. 이렇게 훌륭한 생모 단수를 그 회장님께서 만든 또 하나의 이유는 Ve bu şekilde başkanımızın sevmesinin bir başka nedeni de bu ürünü. 샴푸에도 이 성분이 포함되어 있지만 대부분 거품을 내고 바로 씻어버리는지라 흡수시킬 수가 없다라는 생각에 100% 모두 두피에 흡수될 수 있는 제품을 고민하다가 이 생모 단수를 발명하게 되었다고 합니다. Ve aslında bu içerik normalde şampuanların içerisinde de var. Fakat herhangi bir köpürmeyle ve köpürür köpürmez bizler durulamayla onu saç terimizden akıttığımız için deri bundan faydalanamıyor. Bu yüzden bunu saç toniği halinde yapmak istedi. 생모단을 구성하는 10가지 전통 한방 추출물로 구성되어 있습니다. 이들은 문제성 두피와 약한 모발을 효과적으로 보호하고 케어해 줍니다. Ve içerisinde 10 çeşit farklı geleneksel bitki özleri içerir ve bunlar genelde mevcut saç dökülmesinin de önlenmesini sağlar. 그리고 생모단의 한방 성분이 이 생모단수의 30%나 함유되어 되어 있는 특별한 두피 에센스입니다. Ve %30 Sengmo'den içeriğini içerdiği için özellikle daha bir yoğun katkı sağlar. 그래서 처음 사용하시는 분들은 특유의 이 한방 허브 냄새에 놀라곤 하는데요. 하지만 꼭 기억해 주세요. 애터미에서 특별히 만든 현대적인 두피 모발에 관한 포뮬러입니다. Ve ilk defa kullanan kişiler belki kokusundan rahatsız olabilir. Fakat bu ürün Atomi'nin kullandığı ve saç derisine en iyi bakım yapan içeriklerden oluşturulmuştur. 음, 이 제품의 가장 큰 특징은 뿌리자마자 즉각적으로 느껴지는 두피 쿨링감인데요. Ve bu ürünü kullanır kullanmaz ilk hissettiğiniz şey ise saç derisini ferahlatır. 두피 온도 조절이 정말 두피 건강에 중요하다고 합니다. Çünkü saç derisinin sıcaklığının düşük olması çok önemlidir. 두피는 우리 몸 중에서 가장 열이 쉽게 몰리는 부위 중 하나이고 이는 모발 건강에 가장 큰 부정적인 영향을 준다고 합니다. Ve özellikle saç derilerinde kılcal damarların daralarak saç köklerine ihtiyaç duyduğu oksijen ve besin maddelerinin iletimini de azaltır. 두피의 온도가 올라가면 모세 혈관이 수축하게 돼서 모낭에 두피에 적절한 영양 공급이 이루어지지 않는다고 합니다. Ve eğer saç derimizin sıcaklığı da artmayla beraber reaksiyonlar da tetiklenir. 그리고 염증 반응이 촉진되고 모발의 주기가 교란이 돼서 탈모의 진행이 빨라질 수가 있다고 합니다. Ve eğer iltihap reaksiyonları tetiklenirse
kelliğe daha fazla yatkınlık oluşur. 그리고 열에 의한 탄력 저하로 시간이 지나면서 모발이 빠지기 쉬운 환경이 된다고 합니다. Ve ısıya bağlı olarak da saç derisinin elastikiyeti kaybolur zamanla. 그래서 이 애터미 생모 단수의 시원한 쿨링 느낌은 단순한 시원함이 아닌 두피 건강을 위한 과학적인 접근이라고 합니다. Bu yüzden Atomi Senmo'dan saç toniğini ise saç derisini ferahlatan ve ısısını düşüren bir saç toniği olarak düşünebilirsiniz. 그래서 함유되어 있는 다른 성분을 또 살펴보았습니다. Ve daha sonra saç derisini desteklemek için neler olduğuna da bakalım. 첫 번째로 살리실릭 엑시드라는 성분은 각질을 케어해주는 성분이고요. Birincisi salisilik asit ölü deriyi arındırır. 판테놀이라는 성분은 보습과 영양을 주는 성분이라고 합니다. Pantenol içeriği ise hem nemlendirme hem de besleme sağlar. 그리고 이 제품을 어떻게 사용하는지 또 살펴보도록 하겠습니다. Peki biz bu ürünü nasıl kullanabiliriz? Bir de buna bakalım. 가장 먼저 애터미 샴푸로 두피를 깨끗하게 클렌징해야 합니다. Öncelikle Atomi'nin şampuanıyla saç derimizi tertemiz temizliyoruz. 그리고 가르마를 타서 두피에 직접 뿌려줍니다. Ve daha sonra saç derimize bizzat sıkıyoruz. 간혹 이 머리카락에 뿌리시는 분들도 계시는데 머리카락에 두피에 직접 뿌리는 게 가장 효과가 좋다고 합니다. Genelde saç derisine değil de saçlara sıkanlar çok fazla. Fakat özellikle saç derisine sıkmak daha önemli burada. 뿌린 후에는 톡톡톡톡 두들겨서 마사지하면서 흡수시켜줍니다. Ve saç derinizi püskürttükten sonra parmak uçlarınızla masaj yapmalısınız. 애터미 생모단수는 분사력이 매우 좋고 두피에 골고루 분사할 수 있으며 분사 후에는 끈적이는 느낌이 없어서 지성 두피를 가지신 분들도 충분히 산뜻하게 사용할 수 있습니다. Ve Atomi Sang Modern saç toniğini saç diplerinize sürdüğünüz andan itibaren hem bir ferahlama hissedersiniz hem de herhangi bir ağırlık hissetmeyeceğiniz için normal gün içerisinde de kullanıma uygundur. 같이 사용하면 좋은 제품을 또 소개해 드리도록 하겠습니다. Şimdi birlikte kullandığınız zaman hangi ürünler iyi olur onlara bakalım. 우리 피부 관리에 대해서 이제 공부하면서 가장 첫 번째로 배웠던 게 이브닝 케어 클렌징이었습니다. Öncelikle cilt bakımı üründe bizim ilk başta kullandığımız ürün Atomi Evening Care seti. 두피 관리도 마찬가지입니다. 첫 번째로 가장 중요한 것이 클렌징입니다. Ve saç derisi de aynı şekilde ilk önce yapılması gereken temizlenmedir. 그래서 애터미 스칼프 헤어 그 샴푸로 깨끗하게 클렌징을 먼저 하는 것이 중요합니다. Bu yüzden Atomi Scalp Care şampuan ile öncelikle saç derisini tamamen temizlememiz gerekiyor kirden. 그리고 두 번째로 추천하는 제품은 비타민 B 컴플렉스입니다. İkinci olarak önereceğim ürün ise B vitamini kompleksi. 비타민 B군은 모근에 에너지를 공급하고 두피 혈류를 개선해서 영양을 공급합니다. Hem saç köklerine enerji verir, saç derisindeki kan dolaşımını arttırırken saç dökülmesini de önler. 애터미 제품으로 이렇게 탈모에 도움을 주게 된 이 후기 사진입니다. Bunlarsa Atomi saç bakım ürünlerinin saç dökülmesinin önüne geçen önceki sonraki fotoğraflamaları. 여기 머리 이 N자 탈모라고 하죠. 이 옆부분이 많이 빈 여성분의 비어진 부분이 많이 채워진 것을 확인하실 수 있습니다. Ve fotoğrafa baktığımız zaman üstteki hanımefendinin yan taraflarındaki saçlarının azaldığını fakat daha sonra da artış olduğunu görebilirsiniz. 그리고 이거는 한국의 쇼핑몰에 이제 후기 사진으로 진짜 등록되어져 있는 제품인데요. Ve bu fotoğrafsa Kore'deki uygulamada kullanan bir kişinin önceki sonraki yüklediği bir fotoğraf.
맨 위에 사진이 전 사진이고, 왼쪽 사진이 40일, 그리고 밑에 오른쪽 사진이 2달 사용 후의 모습입니다. Ve ilk fotoğrafa baktığınız zaman 20 günlük kullanım. İkinci soldaki fotoğrafa baktığınız zaman 40 günlük kullanım. En son sağdaki fotoğrafsa 2 aylık kullanım sonucunu gösteriyor. 그래서 비슷한 고민을 가지고 계시는 분들이라면 이 제품을 단순히 하루 사용하고 이제 일주일 사용하고 마는 것이 a니라 꾸준히 오래 사용하신다면 분명히 만족스러운 결과를 가져오실 수 있을 겁니다. Ve sizlerin de bu şekilde saçla ilgili endişeleri olanlar varsa aranızda sadece birkaç defa kullanım değil, bu şekilde uzun süreli kullanarak sizler de olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. 여러분들 보통 이브닝 케어를 고객분들에게 이제 체험시켜 드릴 때 저는 이제 피로포 마스크까지 모두 다 해드리고 나서 마지막으로 꼭 해드리는 게 생모 단수 체험이었습니다. Biliyorsunuz ki sizler de müşterilerinize ilk denettiğiniz zaman Evening Care ürününü denetiyorsunuz ve ben sizlere Evening Care ile beraber bu Sengmo'dan saç toniğini de mutlaka kullanmanızı öneririm. 뿌리자마자 즉각적으로 느껴지는 쿨링 때문에 본인이 그것을 느끼시고 나면 고객분들이 스스로 본인의 고민을 말씀을 하시더라고요. Ve saç tellerine sürdüğünüz zaman onlar da hem ferahlamayı hissedeceklerdir hem de bunu temizliğinin anlamını iyi anlayacakları için direkt siparişte vermek isteyeceklerdir. 예를 들어서 염색 후에 두피가 많이 따가웠었다 또는 요즘 머리카락이 많이 빠졌었다 또는 요즘 날씨가 더워가지고 자외선 때문에 두피가 너무너무 뜨거웠었는데 이것을 뿌리니까 정말 시원해졌어요 라는 후기를 많이 들었습니다. Hatta özellikle ben son zamanlarda denediğim müşterilerden bugünlerde havaların çok sıcak olduğunu ve bu sıcak havalardan dolayı hem saç dökülmesi yaşayacağınızın bilgisini vererek onlara bu şekilde saç derisinin de ısısını azaltabileceğini söyleyip önerdiğim çok fazla danışanım oldu. 그러면 바로 이 제품을 소개하고 제가 앞전에 말씀드린 자가진단 체크리스트를 고객들한테 한번 밀어보세요. 그러면 스스로 필요성을 느끼고 바로 구매할 것이고 지금부터 오늘 당장 쓰고 싶은 제품이 될 것입니다. Ve sizler de aynı şekilde ürün denettikten sonra bu 10 tane maddeyi kendilerinde olup olmadığını teyit ettikten sonra bu nedenleri sıralayıp bu ürünü önerdiğiniz takdirde kendilerindeki eksikliği görüp hemen sipariş etmek isteyeceklerdir. 자, 얼굴 피부의 노화는 두피에서부터 시작이 됩니다. 그래서 진정한 아름다움을 위해서 두피 관리는 지금부터 바로 시작하시기 바랍니다. Cildin yaşlanması saç derisinden başlar. Bu yüzden daha fazla güzellik için öncelikle saç derimizden bakıma başlayalım. 오늘 강의는 여기까지입니다. 감사합니다. Bugünkü sunumum buraya kadardı. Teşekkür ederim. 네, 잘 들었습니다. Güzel bir şekilde dinledik. 네, 그 샤론홀즈 마스터 여원 하님께서 마지막에 말씀하셨던 것처럼 우리 얼굴 피부 관리만 중요한 게 아니라 두피 관리도 우리 이제 피부 관리를 하는 거에 연결되어 있어요. Az önce Sharon Rozmaster, Yovan Hanım'ın da dediği gibi bizlerin cilt bakımı yapması, cilt sağlığı önemli. Fakat saçlarımızın sağlığı da cildimiz kadar önemlidir. 그리고 요즘 날씨가 굉장히 덥잖아요. Ve biliyorsunuz ki bugünlerde havalar çok sıcak. 그래서 이 생모단수를 두피에 뿌리는 것만으로도 더위를 조금 날려버릴 수 있을 거라고 생각을 합니다. Ve ben bu saç tonini sadece sprey olarak sıksanız bile kafanızdaki ferahlamayı ve serinlemeyi hissedeceğinizi düşünüyorum. 네, 다음으로는 우리 다이아몬드 마스터 미에 하님께서 준비하신 강의를 들어보도록 하겠습니다. Şimdi ise Diamond Master Mia Hanım'ın iş sunumunu dinleyeceğiz. 큰 박수로 모시겠습니다. Büyük bir alkışla kendisini bekleyelim. 멜바 벤 다이아몬드 마스터 오메임 매는홀듬 보이시나요? 네. 전체 어떻게 하지? 아,
애터미 마케팅 플랜에 대해 자세히 알아보겠습니다. 집중해서 들어주세요. Atomi'nin kazanç planına bakacağız. Odaklanarak dinlemenizi isterim. 보통 좋은 제품들은 비싸잖아요. Biliyorsunuz ki normalde iyi ürünler pahalı olur. 하지만 애터미는 최고의 품질의 제품을 합리적인 가격으로 공급한다면 소비자들을 알아서 몰려온다는 절대 품질, 절대 가격의 전략을 처음부터 지금까지 실천하고 있습니다. Fakat Atomi her kesimden kişiye ürünlerini ulaştırabilmek için hem en yüksek kalitede ürün üretirken hem de herkesin ulaşabileceği fiyatlardaki stratejiyle bugüne kadar gelmiştir. 업계 최저 반품률을 기록하고 있는데요. Ve bütün bu firmaların üzerindeki iade oranlarına bakmak gerekir. 애터미는 샘플을 취급하지 않습니다. Öncelikle Atomi tester ürünler vermez. 그것이 다 본품 안에 가격이 포함되어 화장품이 비싼 이유라고 해요. Çünkü bunlar testerlar ürünlerin fiyatlarını artıran nedenlerden bir tanesidir. 하지만 그런 와중에도 애터미의 반품률은 0%대입니다. Fakat buna rağmen Atomi'nin iade oranı 0,21'dir. 이것이 제품력이 뛰어나고 제품이 좋지 않으면 할 수 없는 전략이라고 할 수 있습니다. Ve buna eğer ürünün kalitesi iyi olmasaydı bu dönüşümü sağlayamazdı stratejisi olarak düşünebilirsiniz. 박한길 회장님은 이렇게 말씀하십니다. Parkangel Başkanımızın şöyle bir sözü var. 애터미는 네트워크 마케팅 역사를 새로 쓰는 기업이다라고요. Atomi Network marketing tarihini yeniden yazan bir firma der. 애터미가 경쟁하는 대상은 단순한 네트워크 마케팅 회사들이 아닙니다. Ve Atomi'nin ise rekabet içinde olduğu firmalar network firmaları değildir. 전 세계 유통시장 전체를 무대로 삼고 있는 회사입니다. Dünyadaki dağıtım şirketlerini baz alarak başlamış bir şirkettir. 단순한 제품 판매가 아니라 글로벌 유통을 통합하는 플랫폼을 만들겠다는 전략이죠. Ve aslında o sadece ürün satma değil, global bir marketing uygulaması oluşturması diye düşünebiliriz. 애터미는 현재 26개국의 법인을 운영 중이며 회원가입이 가능한 국가는 114개국에 이릅니다. Ve şu anda 26 tane ülkede aktif bulunurken yaklaşık 140 ülkeye yakın yerden de üyelik yapabiliyoruz. 슬라이드에 보이시는 파란색 지역이 바로 애터미 글로벌 유통이 가능한 시장입니다. Ve mavi yazılarla gördüğünüz ülkeler Atomi'nin şu anda açık olduğu ülkeler. 애터미는 2010년 6천만 달러에서 시작해 Atomi 60 milyon dolarlık 2010 yılında 60 milyonluk dolarlık satışla başlayarak 2019년에 10억 달러를 돌파했고 그 이후 연매출이 10억 달러 이상을 계속 유지하고 있습니다. ve 2019'a kadar belirli bir miktarın üzerine geldikten sonra daha sonra 1 milyar 354 milyon doların üzerinde satışa yükselmiş durumda. 지금 이 순간도 글로벌 성장을 이어가고 있는 회사입니다. Ve şu anda da global olarak yurt dışı satışlarının en yüksek olduğu firmalardan bir tanesidir. 애터미는 전 세계 네트워크 마케팅 기업 탑10 안에 선정되었습니다. Atomi ise global network firmaları içerisinde ilk 10'da yer alıyor. 글로벌 상위 기업들과 어깨를 나란히 하고 있는 회사입니다. Ve global olaraksa bu ülkelere kısa bir sürede yaklaşmış bir şirkettir. 그렇다면 애터미에서 어떻게 돈을 벌 수 있을까요? 궁금하실 수 있는데요. 계속요? 다시 말해줄 수 있나요? 네. 그렇다면 애터미에서 어떻게 돈을 벌 수 있을까 궁금하실 수 있는데요. Peki bu kadar iyi bir şirketse Atomi'de nasıl para kazanabiliriz diye merak etmiş olabilirsiniz. 제일 먼저 내가 트렌디올 미그로스 마트에서 사용하던 생필품을 애터미 마트로 바꾸는 것입니다. Öncelikle gündelik hayatta yaptığımız Trendyol veya Migros gibi alışveriş market uygulamalarını Atomi ile değiştiriyoruz.
쉽게 말해, 나만 애터미 쓰면 제품 쓰면 so비자, 나랑 함께 애터미 제품을 쓰면 수당까지 받을 수 있는 기업가 회원이라고 할 수 있습니다. Ve basit bir şekilde söyleyecek olursak sadece ürünleri kullanacak olan tüketici de olabiliriz ya da bu ürünleri kullanarak çevremize tanıtıp girişimci de olabiliriz. 좀 더 자세히 알아보겠습니다. Detaylı bir şekilde girişimciliğe bakalım. 애터미의 제일 첫 번째 특징은 애터미는 딱 두 줄만 형성하면 되는 바이너리 구조입니다. Atomi'nin birinci en büyük artılarından bir tanesi iki kollu binary sistemi olması. 나를 통해 왼팔과 오른팔을 잡고 쭉쭉 뻗어나가는 겁니다. Kendimizden başlayarak sağ ve sol olmak üzere sadece iki kol yapmamız yeterli. 두 번째는 가입비, 유지비, 추천 수당이 없다는 것입니다. İkincisi olaraksa üyelik ücreti, aylık zorunlu ücret veya tavsiye komisyonu da yoktur. 저는 글로벌 사업을 하고 있는데요. 만약 Ben 가입비가 있었다고 했다면 아마 글로벌 사업은 어렵다고 할 수 있어요. ben şu an global olarak çalışıyorum fakat eğer bir katılım ücreti olmuş olsaydı bu işi yapamazdım. 애터미만의 큰 장점입니다. Bu Atomi'nin en büyük artılarından bir tanesidir. 세 번째는 무한 누적입니다. 내가 Üçüncüsü 수당, sınır. Ay, 네, 내가 수당을 받을 수 있는 조건이 될 때까지 PV가 쌓여간다는 뜻이에요. Üçüncüsü ise sınırsız birikim olması. Bizler komisyonumuzu kazanana kadar puanların beklediği. 애터미는 수당 단계 제한이 없습니다. Atomi'de herhangi bir komisyon seviyesi yok. 하위 몇 단계든 누가 소개했든 매출은 모두 나에게 연결됩니다. Kaçıncı seviye olursa olsun veya nerede olursa olsun herkesin alışverişlerini, satışlarının puanını %100 alırız. 이것은 한국뿐만이 아니라 글로벌 원 마케팅으로 하나의 코드로 나의 하위에 일본 밑에 미국, 미국 밑에 터키 등 전 세계를 등록할 수 있습니다. Bunu sadece kendi ülkemizdeki bulunan ID üzerinden değil, global tek market olduğu için tüm ülkeler, Türkiye dahil tüm ülkelerden yapılan alışverişlerin puanlarını alabildiğimiz anlamına gelir. 애터미에서 제품을 구매할 때 그 제품마다 PV라는 점수가 함께 적립됩니다. Atomi'de bir ürün aldığınız zaman ürünün fiyatının altında ise mavi renklerde PV denilen puanlar var. 이 점수는 단순한 숫자가 아니라 수당을 받기 위한 핵심 기준이 됩니다. Bunlar sıradan rakamlar değil, bunlar bizim komisyon almamızı sağlayan aslında temel puanlar. 내가 1만 PV 이상을 모으면 Eğer bizler bir PV ve üzeri kazanırsak, 내 팀이 쇼핑할 때마다 그 점수가 쌓이고 수당이 생기는 구조예요. ekibimizdeki ve altımızdaki kişilerin yaptığı her alışverişin puanlarını birikmeye ve toplamaya başlamış oluruz. 쉽게 말하면 쇼핑을 하고 PV가 쌓이고 이 PV가 수당으로 연결되는 것입니다. Kolay bir şekilde söyleyecek olursak alışveriş yapıyoruz ve yapılan alışverişlerin puanların birikmesiyle de komisyon kazanmış oluyoruz. 수당의 종류에는 네 가지가 있습니다. 4 farklı komisyon türü var. 후원 수당, 직급 수당, 승급 프로모션, 교육 수당이 있습니다. Genel komisyon, master bonusları, master promosyonları ve Atomi merkezi, eğitim merkezi komisyonu. 교육 수당은 센터를 운영했을 때 받는 수당으로 오늘은 1, 2, 3번만 보도록 하겠습니다. Eğitim merkezi komisyonu sadece eğitim merkezi açıldığı zaman verileceği için bugün sadece ilk 3 tane komisyona bakacağız. 애터미는 전체 매출의 35%를 회원들에게 커미션으로 분배합니다. Atomi genel satışların %35'i ile girişimcilerine komisyon öder. 이 안에는 일반 커미션, 마스터 보너스, 프로모션 교육센터 지원금이 모두 포함되어 있습니다. Ve bu %35'in içerisinde genel komisyon, master bonuslar, master promosyonlar ve eğitim merkezi komisyonları dahildir. 회원들이 받는 모든 커미션은 PV의 70%를 기준으로 계산되며 Ve bu %35'lik rakamın %70'i ise üyelerin komisyon ödemelerine ayrılır. 회사 매출의 35%를 넘기면 시스템이 자동으로 조절합니다. Ve %35'in üzerine aşması durumunda ise otomatik olarak azalır bu rakam. 첫 번째로는 후원 수당입니다. Birincisi genel komisyon.
회사 총 매출의 44%를 직급별 점수에 따라 후원 수당으로 지급됩니다. Tüm satışların PV'sinin %44'ü diğer oranlara göre, üyelere göre dağıtılır. 예를 들어 나의 누적 PV가 얼마냐에 따라 점수별로 받게 되는 것입니다. Ve şöyle söyleyebiliriz, kendi puanımıza ve eşleşmelerimize göre değişir bu rakamlar. 내가 회원일 때는 일반 PV를 유지하면 5점의 점수를 줍니다. Eğer satış temsilcisiysek, 300.000 PV'deysek bizlere 5 puan verir. 내가 에이전트가 되었을 때는 15점을 줍니다. Ve diyelim ki temsilci olduk, o zaman 15 puanla çarpar. 이렇게 점수별로 수당이 달라집니다. Bu şekilde her puanda aldığımız komisyonlar da değişmiş olur. 먼저 나의 등급은 회원, 에이전트, 특약점, 대리점, 총판이 있습니다. Ve kişisel hesaplarında öncelikle temsilci, özel temsilci, bayi veya özel distribütörler var. 이것은 나의 수당과 직급을 인정받기 위한 자격 조건이 됩니다. Bu kişisel puanlarsa bizlerin hem rütbelerinin hem de komisyonları almak için gerekli şartları yerine getirmesini sağlar. 회원인 경우 1만 PV 누적이 되어야 좌우, 하위 매출이 누적됩니다. Ve aynı şekilde ilk üye olduğumuz zaman sağ ve sol kolların eşleşmesiyle bizim hak ettiğimiz anlamına gelir komisyonu. 후원 수당 지급일은 1일 마감 정산 수요일부터 다음 주 화요일까지 Genel komisyonların hesaplanması ise salı gününden çarşamba gününe kadardır. 일주일간 합산하여 3주 뒤에 등록된 계좌로 지급이 됩니다. Ve bu bir haftalık komisyonları toplayarak 3 hafta sonra hesabımıza yatırırlar. 예를 들어 4일에서 10일까지의 합산은 24일에 지급이 된다는 것입니다. Örnek verecek olursak ayın 4'ü ile 10 arasında kazanılan komisyonlar ayın sonunda ödenmiş olur. 애터미에서 첫 커미션을 받으려면 Atomi'de ilk komisyonu eğer kazanmak istersek 첫 번째 본인의 PV가 30만 이상 되어야 합니다. öncelikle kişisel puanın 300.000 PV ve üzeri olması gerekir. 그런 다음 좌우 그룹 PV가 각각 30만 PV 이상이 되어야 합니다. Daha sonra sağ ve sol kolların ayrı ayrı 300.000 puan olması gerekir. 그렇게 되면 시스템이 자동으로 15포인트의 커미션을 계산해서 약 1291리라 정도의 수당이 지급됩니다. Ve bu şekilde sistem komisyonu 15 puan ile çarparak bizlere 1200 TL civarında komisyon verir. 애터미는 PV가 사라지지 않는다는 게 가장 큰 장점이에요. Ve Atomi'de komisyon alana kadar puanların kaybedilmemesi en büyük artılarından biridir. 9일, 10일에는 양쪽 PV가 30만을 넘지 않아서 수당은 발생하지 않았지만 그 PV가 없어지지 않고 누적이 돼요. Örnek verecek olursak tabloya baktığınız zaman 10 Mayıs'taki bir satışa baktığınızda 100.000 PV ve 100.000 PV var. Herhangi bir eşleşme olmadığı için bir sonraki güne olduğu gibi aktarılır. 그래서 11일에 좌우 각각 30만 PV가 넘어서 수당이 발생하고 지급되는 겁니다. Fakat daha sonra 300.000 PV olana kadar bekleyip komisyonu verdikten sonra sıfırlar. 애터미는 내가 열심히 쌓아놓은 노력들을 절대 버리지 않아요. Atomi sizlerin emekli vererek çabalayarak biriktirdiğiniz puanlarınızı silmez kolay kolay. 하나하나 쌓이다 보면 결국 그 보상이 반드시 돌아옵니다. Birer birer toplayarak o satışlar sizlere komisyon olarak mutlaka dönecektir. 애터미에서는 좌우 조직의 PV가 쌓일수록 수당도 커집니다. Atomi'de sağ ve sol kollardaki puanlar arttıkça komisyonlar da artar. 처음엔 좌우 30만 PV로 약 1290리라를 받지만 İlk başlarda 300.000 PV'lerde eşleşerek 1200 TL'ye yakın kazanırsınız fakat 이게 쌓이고 커지면 하루 수당이 25,000리라, ve eğer daha da artarsa, büyürse bir günde 25.000 TL komisyon kazanabilirsiniz. 한 달에 67만리라도 받을 수 있어요. Ve bunu bir ayda yaklaşık 600.000 TL'ye kadar da çıkartabilirsiniz. 애터미 마스터 보너스는 전체 매출의 20%를 나눠주는데요.
Atomi ise master bonusları yaklaşık %20'si kadarını verir. 그중 무려 절반인 10%를 세일즈 마스터끼리 나눠 가집니다. Ve bütün bu satışların %10 kısmı sales masterların komisyonlarına ayırır. 직급이 올라갈수록 퍼센트는 줄어들어요. Ve rütbeler arttıkça yüzdeler düşer. 가장 많이 보너스를 받는 건 첫 직급인 세일즈 마스터입니다. En çok bu komisyonları alan kişilerse ilk rütbe olan sales masterlar olur. 애터미는 처음 시작하는 분들에게 가장 큰 기회를 주는 구조입니다. Atomi yeni başlayanlara en büyük fırsatları sunar. 좌우 각각 250만 PV가 15일 안에 또는 말일까지 반복되면 세일즈 마스터를 달성하게 됩니다. Ayın 1 ile 15'i arasında 15 günlük süre içerisinde sağ ve sol kolda 2,5 milyon TL biriktirdiğiniz zaman sales master olmuş olursunuz. 그럼 일반 수당과 보너스로 한 달에 약 44,000 리라, 즉 오토 세일즈 마스터가 됩니다. Ve genel komisyon yaklaşık 10.000 TL yakın, master komisyonda 10.000 TL'ye yakın olmuş olurken her ay tekrarladığınızda ayda 44.000 TL kazanan otosales master olmuş olursunuz. 이걸 1년 동안 12번 달성하면 자동으로 리더의 길이 열립니다. Ve bunu bir sene içerisinde doğal olarak yaptığınız zaman otomatik bir şekilde liderliğin kapısını aralamış olursunuz. 세미 세일즈라는 특별 프로모션이 있습니다. Ve semisales denilen özel bir promosyon da var. 1일부터 15일 그리고 16일부터 말일까지 Ayın 1'inden 15'ine, 16'sından ay sonuna kadar. 이 기간 동안 양쪽 다 150만 PV 이상이 모이면 세미 세일즈 마스터로 인정받고 약 21,387 정도 리라의 수당을 받아요. Ve bu 15 günlük süreler içerisinde sağ ve sol kolda 1,5 milyon PV'ye ulaştığı takdirde ayda 2 defa tekrar edilmesi durumunda bir ayda 21.000 TL'ye yakın komisyon kazanılmış olur. 애터미의 수당은 단계적으로 커집니다. Atomi'de ise komisyonlar adım adım artar. 먼저 파트너가 30만 PV를 달성하면 에이전트가 되고 Öncelikle ekip arkadaşımız 300.000 PV'ye ulaştığı zaman temsilci olmuş olur. 그 에이전트가 양쪽 150만 PV를 모으면 세미 세일즈 Ve bu temsilciler sağ ve sol kollarında 1,5 milyon PV'ye ulaştığı zaman semi sayısı olurlar. 거기서 더 나아가 양쪽 250만 PV를 만들면 세일즈 마스터로 승급을 하게 됩니다. Ve bunun da bir üzerine geçerek sağ ve sol kolda 2,5 milyon PV olduğu zaman Sales Master olmuş olurlar. 애터미는 7개의 직급이 있습니다. Atomi'de 7 tane rütbe vardır. 세일즈 마스터부터 임페리얼 마스터까지 하나씩 살펴보도록 할게요. Sales Master'dan Imperial Master'a kadar tek tek bakalım. 첫 번째 세일즈 마스터입니다. Birincisi Sales Master. 좌우 각각 250만 PV를 달성하게 되면 Sağ ve sol kollarında 2,5 milyon PV olduğu zaman 앱솔루트 셀렉티브 세트와 이브닝 케어 세트를 선물로 받습니다. Absolute Selective seti ile Evening Care seti hediye verilir. 비록 현금 프로모션은 없지만 이때부터 수입의 시작점이에요. Burada nakit promosyonu yok fakat buradan itibaren başlamış oluyor başarınız. 두 번째는 다이아몬드 마스터입니다. İkincisi Diamond Master. 매출과 상관없이 좌우 각각 2명의 직급자를 양성해야 합니다. 세일즈 마스터 직급자를 양성해야 합니다. Satış önemli değil. Sağ ve sol kolda 2 tane Sales Master olması yeterlidir. 다이아몬드 마스터부터는 현금 프로모션이 지급되는데요. Diamond Master'dan itibaren nakit promosyonlar da eklenir. 약 22,000 리라와 함께 선물 프로모션은 세일즈 마스터와 같습니다. 22.000 TL'ye yakın komisyonla Sales Master ürünleri hediye verilmiş olur. 샤론 로즈 마스터입니다. Sharon Rose Master. 좌우 각각 2명의 다이아몬드 마스터를 양성해야 하고 Sağ ve sol kolunda 2'şer tane Diamond Master olması gerekir. 여기서부터 사업자의 꽃길을 걷는다고 해요. Buradan itibaren girişimciye aslında çiçekli yollar verildiği söylenir. 현금 약 44,000 리라, Yaklaşık 44.000 TL'ye yakın bir nakit promosyon. 해외여행 3박 4일, 직계가족 2매,
3 gün 4 gecelik 2 kişilik bir seyahat paketi. 스타마스터입니다. Star Master ise 스타마스터는 좌우각각 2명의 샤론 오즈 마스터를 양성해야 하고 sağ ve sol kollarında 2 tane Sharon Oz Master çıkarması gerekir. 약 22만 리라와 해외여행 220 1박 4일을 받습니다. 220 bin TL nakit promosyonla 4 kişilik bir seyahat paketi verilir. 로얄 마스터입니다. Royal Master. 로얄 마스터는 좌우각각 2명의 스타 마스터를 양성해야 하고 Royal Master için ise sağ ve sol kolda ikişer tane Star Master olması gerekir. 113만 리라 보너스와 4인용 해외여행 패키지 1.135.000 TL'ye yakın nakit promosyon ve 4 kişilik seyahat paketi verilir. 그리고 매달 4만 4천 정도의 리라 한도의 법인카드와 Ve eğer tekrarlanırsa da aylık 44.000 TL kullanım için kredi kartı 추가로 매달 22,000 리라 상당의 차량 렌트비까지 지원됩니다. ek olaraksa 22.000 TL'ye yakın araç kiralama ücreti verilir. 크라운 마스터는 2명의 로얄 마스터를 양성해야 하고 Crown Master olmak için ise sağ ve sol kolunda ikişer tane Royal Master olması gerekir. 8만 리라 보너스와 함께 4인 해외여행 8 milyon TL'ye yakın nakit promosyonla seyahat paketi 그리고 매달 11만 리라의 한도의 법인카드와 ve her tekrarlaması durumunda her ay 110.000 TL'lik kullanım kartı verilir 고급 차량까지 함께 제공됩니다. ve lüks bir araca kadar verilmiş olur. 마지막으로 애터미 최고의 직급이 임페리얼 마스터입니다. Son olaraksa Atomi'nin en üst rütbesi Imperial Master. 좌우각각 2명의 크라운 마스터를 양성해야 하고 약 2,300만 리라 보너스에 Imperial Master olmak için ise sağ ve sol kolda ikişer tane Crown Master olması gerekir. Imperial Master olduğu zaman da 23 milyon TL'ye yakın nakit ödeme verilir. 4인 해외여행 매달 22만 리라의 한도의 법인카드 Seyahat paketi hediyesi bulunur. Yine tekrarlanması durumunda her ay 220.000 TL'lik kart verilir. 운전기사 포함 고급 차량 그리고 전용비서가 있는 사무실까지 제공됩니다. Hem şoförü olan bir araç hem de asistanı olan bir ofiste tahsis edilir. 이 그래프는 각 마스터 직급별로 지급되는 누적 현금 프로모션 금액을 보여줍니다. Burada baktığınız zamansa bu tabloya bütün rütbelerin promosyonlarını, nakit promosyonlarını görürsünüz. 이 모든 금액을 합치면 총 3,440만 리라 정도가 됩니다. Ve bütün bu nakit promosyonları topladığınız zaman yaklaşık 33 milyon 400 bin TL'ye yakın bir para elde etmiş olursunuz. 이건 우리가 은행에 예금해둔 현금 자산과도 같아요. Ve bunu aslında bir nevi bankada nakit paranız var diye düşünebilirsiniz. 시간이 지나면 꺼내 쓰게 될 우리의 보너스 통장인 셈입니다. Ve vakit geçtikçe kullanabileceğimiz aslında bir bonus para cüzdanımız. 애터미에서 성공하려면 시스템 교육이 필수인데요. Atomi'de eğer başarılı olmak istiyorsanız sistem eğitimi şarttır. 첫째, 터키의 각 지역에 있는 애터미 센터에서 직접 애터미를 경험할 수 있습니다. Öncelikle Atomi'nin Türkiye'de de yaptığı bölgesel Atomi'nin seminerlerine katılabilirsiniz. 두 번째는 누구나 참여 가능한 온라인 세미나. Herkesin katılabileceği online seminerler 매주 일요일 오후 8시에 열리는 팀 FC 준비팅은 필수입니다. ve her pazar saat 8'de yapılan Team SC'nin Zoom toplantısı özellikle en önemli şartlardan bir tanesidir. 세 번째는 한국 본사와 연결된 글로벌 석세스 아카데미. Üçüncüsü ise Kore'nin de dahil olduğu Success Akademiler. 마지막으로 원데이 세미나를 통해 배울 수 있습니다. Son olaraksa yine One Day seminerler aracılığıyla bu eğitime katılabilirsiniz. 교육이고 성공으로 가는 지름길입니다. Ve sonuç olarak aslında bizi başarıya götüren yollar diyebiliriz bunlara. 여러분 모두가 임페리얼이 되어 이 무대의 주인공이 될 수 있습니다. Ve hepiniz Imperial Master olup bu sahnenin aslında sahibi olabilirsiniz.
1810만 리라를 지게차로 받는 상상을 오늘부터 매일 해봅시다. Ve şimdiden itibaren başlayarak bu aslında bütün o büyük parayı toplamaya başlayalım. 하디, 하디, 하디. 경청해 주셔서 감사합니다. Sunumumu dinlediğiniz için teşekkür ederim. 네, 대시키르들은 오늘 그 제품 강의와 먼저 우리 다이아몬드 마스터 미에 한음을 큰 박수로 감사 인사 부탁드리겠습니다. Öncelikle Davet Master Omiye Hanım'ın iş sunumu için hem alkış hem de bir teşekkür edelim. 네, 오늘 강의를 제품 강의와 사업 설명 강의를 듣고 많은 분들이 조금 이해가 안 되신 분들도 있을 거예요. Ve bugün hem ürün sunumu hem de iş sunumu dinlediniz. Belki birçok kişi anlamamış olabilir. 특히나 이 마케팅 플랜 같은 경우에는 저도 처음 한번 들었을 때 이해가 안 됐어요. Özellikle kazanç planını ben de ilk dinlediğim zaman anlayamamıştım. 숫자도 너무 많이 나오고 좀 복잡하잖아요. Çünkü çok fazla sayı çıkıyor ve karışık biliyorsunuz. 근데 중요한 거는 한 가지입니다. Fakat önemli olan tek bir şey var. 이 애텀이라는 사업 자체는 소비만으로 수익이 가능하다는 거예요. Atomi'yi iş olarak yapmak istiyorsak tüketimle başlıyor. 이 사람들이 어차피 써야 되는 생필품들을 그냥 쓰는 것 자체가 수익이 되는 거죠. Çünkü insanların normalde de günlük hayatta kullandığı ürünler, tüketimler bizlere gelir olarak geliyor. 우리 티르키예 분들 애터미 선크림 많이 쓰시잖아요. Özellikle Türkiye'dekiler Atomi'nin güneş kremini çok kullanıyorlar. 저도 처음 애터미를 접했을 때 애터미 선크림을 사용을 하면서 시작을 했어요. Benim de Atomi'ye başlama sebebimse Atomi'nin güneş kremi olmuştur. 선크림 쓰는 소비자가 지금 제가 된 겁니다. Ve güneş kremi kullanan tüketici şu an ben oldu. 그래서 여러분들이 지금 티르키예는 애터미가 이제 막 열린 시장이에요. Atomi şu anda aslında Türkiye'de yeni açılmış bir durumda. 이제 조금 있으면 새로운 또 임페리얼 마스터가 한국에서 탄생할 거고, 그리고 중국에서도 아마 탄생을 할 예정입니다. Ve yakın bir süre içerisinde bir Imperial Master daha olacak ve Çin'de de bir Imperial Master daha çıkmak üzere. 그리고 지금 현재 티르키예 경제 상황이 굉장히 안 좋은 걸로 알고 있어요. Ve şu anda Türkiye'nin ekonomik durumunun da iyi olmadığını biliyorum. 근데 여러분들한테 진짜 희망적인 메시지를 하나 해드리고 싶습니다. Fakat sizlere umut verici bir şey söylemek istiyorum. 이렇게 힘든 경제 상황 속에서 우리가 애터미 사업을 진행하고 또 우리 한국 리더들이 티르키예에 계속 방문을 하면서 여러분들을 만나고 있어요. Bu ekonominin iyi olmadığı durumda bile sizlerle birlikte Koreli liderlerimiz sizlerin yanında olmaya devam edecek. 그 이유는 저희들의 각자의 성공의 이유도 있겠지만 그것보다 더 중요한 게 여러분들을 성공시키고 싶어 하는 그런 마음이 가장 크다는 거예요. Tabii ki bizler burada kişisel olarak başarılı olmak istiyoruz. Fakat bunun yanında en büyük isteğimiz ise sizlerin başarılı olduğunu da görmek. 그래서 오늘 마케팅 플랜에서 나온 각종 그 세미나들도 이렇게 저녁에서 열리고 있어요. Ve az önce söylediğimiz gibi seminerler var ve bu seminerler Türkiye'nin birçok bölgesinde yapılıyor. 그 외에도 우리 팀 FC 한국 리더가 방문을 했을 때는 각 지역을 방문할 때마다 팀 FC만의 작은 세미나들도 열고 있어요. Ve bunların haricinde bizim Koreli liderlerimizin de geldiği bölge seminerlerimiz de bulunuyor. 그 작은 세미나들에 참석을 해보시면 제가 왜 여러분들을 성공시키려고 하는지 그걸 확실하게 느끼실 겁니다. Ve bu küçük seminerlere katıldığınız zaman sizleri neden başarılı yapmak istediğimizi sizler de net bir şekilde anlamış olacaksınız. 그래서 그 시작점은 저처럼 뭐 선크림을 쓰든가 아니면은 오늘 soge된 스칼프 케어 샴푸를 쓰든가 하면서 소비를 먼저 하는 걸로 시작을 하실 수가 있습니다. Ve benim bir güneş kremime başladığım gibi sizlerin de bugün sunumda dinlediğiniz bir Scalp Care şampuan olabilir ya da başka bir ürün olabilir. Tüketimle başlamanız yeterlidir. 네, 그래서 오늘 강의는 여기서 마치고 우리 즐거운 추첨 시간을 우리 훈베이에게 넘기면서 마무리하도록 하겠습니다.
Şimdi ise Zoom toplantımızı sonlandırmadan önce Humbe'ye dönüyoruz. Herkese merhaba. 팀 FC는 어린이집 훈브라다. 다시 듣는 memnun oldum. 바로 우리 다 같이 가장 아름다운 모습으로 사진 찍도록 하겠습니다. Öncelikle hem en güzel pozlarımızla bir fotoğraf çekelim. 여기 보세요. Buraya bakın. 계속 포즈를 취하고 있어 주세요. Pozlarımızı bir süre sabit tutalım. Humbe bitti diyene kadar. Evet, 비팀 할 때까지. 사진 찍다가 도중에 눈 감아도 어쩔 수 없습니다. Fotoğraf çekerken gözleriniz kapalı çıkabilir. Ona yapabileceğim bir şey yok maalesef. 눈을 끝까지 감지 말고 있어 주세요. Gözlerinizi sonuna kadar kırpmamaya çalışın. 오케이, 비팀. Bitti. 바로 추첨하도록 하겠습니다. Şimdi ise çekilişe geçelim. 위, 비다키카. 위. 자, 바로 시작하겠습니다. Başlıyoruz hemen. 비린지 비린지 아나토미 비린지 맞죠? Hocam. 자, 익힌지 익힌지 균타큰 이친주 이친주 훈훈훈훈 훈타큰 오케이 하디 기르시지 바이바이 Haftaya görüşmek üzere. 기르시면 이제래 그새, 그저래.